Le cliquetis et le crissement de griffes sur le sol se rapprochaient inlassablement. La flamme vacillante de l'unique bougie crépita avant de s'éteindre, plongeant la cellule dans l'obscurité. Dans l'ouverture voûtée apparut une masse d'ombre plus dense, une silhouette difforme qui progressait à quatre pattes. Elle s'arrêta pour renifler l'air, aussi bruyamment qu'un foutu bara. Elle reconnut l'odeur du sang. Mon sang. Lorsque je changeai de position, me préparant à me défendre, les anneaux lisses de pierre d'ombre se resserrèrent autour de ma gorge et de mes chevilles. Cette fichue pierre était incassable. Malgré tout, elle s'avérait utile. La créature poussa un gémissement grave. « Fils de... » Elle franchit la voûte d'un bond pour se ruer vers moi. Son gémissement plaintif se changea en cri perçant. « Putain !» J'attendis que son infâme odeur de pourriture me parvienne pour me plaquer contre le mur, les jambes relevées. La chaîne qui entravait mes chevilles ne mesurait pas plus d'une quinzaine de centimètres. Quant aux anneaux, ils ne céderaient pas un pouce, mais c'était suffisant. Mes pieds nus plantés dans les épaules de la créature, je pus l'étudier de près. Pour mon plus grand malheur, car elle me souffla son haleine fétide au visage. Bon sang, ce vorace n'était pas de première fraîcheur. Des lambeaux de chair grise se détachaient de son crâne chauve, et la moitié de son nez avait disparu. L'os de la pommette était exposé. Ses yeux brûlaient comme des charbons ardents, ses lèvres étaient déchirées, mutilées. Le vorace baissa la tête, plantant ses crocs dans mon mollet. Ses dents déchirèrent l'étoffe de mes chausses pour transpercer la peau et les muscles. L'air siffla entre mes dents serrées lorsqu'une douleur cinglante remonta le long de ma jambe. Ça en vaut la peine. La douleur était le prix à payer. Je supporterais ces morsures pour l'éternité si c'était la condition pour assurer sa sécurité. Pour lui épargner de croupir dans ce cachot, pour qu'elle ne souffre pas. M'arrachant au croc du vorace, je croisais les chevilles pour enrouler la courte chaîne autour de son cou. Je me contorsionnais pour serrer sa gorge avec les liens d'os ternis, mettant fin à ses cris. Plus je me tordais, plus mon entrave m'étranglait moi aussi, me coupant la respiration. La créature battit les bras sur le sol lorsque je tirai d'un coup sec dans la direction opposée, lui brisant la colonne vertébrale. Tandis que je la traînais à portée de mes mains liées, ses spasmes s'atténuèrent, laissant place à des soubresauts. La chaîne qui m'entravait les poignets, reliée au collier qui m'en serrait la gorge, était beaucoup plus courte. Mais elle fit l'affaire. Je saisis les bajoux froides et moites du vorace et lui cognai violemment la tête sur le sol de pierre, près de mes genoux. La chair céda, projetant son sang putréfié sur mon ventre et mon torse. Puis, dans un craquement humide, le crâne se fendit. Le vorace s'effondra, inerte. Il ne resterait pas indéfiniment sur le sol, mais le neutraliser m'avait au moins permis de gagner du temps. Les poumons en feu, je déroulai la chaîne et repoussai d'un coup de pied la créature, qui atterrit près de la voûte dans un enchevêtrement de membres. Je laissai mes muscles se détendre. Peu à peu, la bande autour de mon cou se desserra, laissant enfin l'air pénétrer dans mes poumons brûlants. Je contemplais le corps du vorace. En d'autres circonstances, j'aurais repoussé cette abomination dans le couloir, mais je manquais de force. Je perdais déjà trop de sang. Ce n'était pas bon signe. Pantelant, je baissai les yeux, juste en dessous des anneaux de pierre d'ombre. Des entailles peu profondes me striaient l'intérieur des bras, passant sur les veines et remontant au-dessus des coudes. Je les comptai à nouveau, juste pour être sûr. 13. 13 jours s'étaient écoulés depuis que les dames d'honneur avaient envahi cette cellule pour la première fois, vêtues de noir et silencieuses comme la mort. Elles se montraient une fois par jour pour m'entailler la chair et siphonner mon sang comme si j'étais un putain de tonneau de bon vin.